Greenland 782, we have the field in sight. Ukioq 1960 tassaavoq inuiaqatigiit kalaallit angallanneq eqqarsaatigalugu siuariallaffeerujussuat. Tassa taamani timmisartortitseqatigiiffik Grønlandsfly pilersinneqarpoq taamani qaammat novembarimi. Manna ukiut 60-it qaangiussimalerput, ullumikkullu timmisartuutitseqatigiiffik Air Greenlandimik ateqarpoq. Ukiullu ingerlanerini pisoqarsimaqaaq. Ukiut 60-it ingerlaneranni pisimasorpassuit pingaarnersiorlugit ilanngutassianik takusaqartarumaarpugut, taakkununngalu atatillugu aamma maani aallakaatitsivigerinnguatsinni pulaartoqartarumaarpugut. Taassumalu aamma saniatigut nipilersortunik soorunami aamma tusagaqarumaarpugut. Naata tassa oortat tallimat suli atserneqarnikuunngillat. Ja. Tassungalu atatillugu Air Greenlandi siunnersuuteqartitsilluni unammisitsinnikuuvoq. Tassalu unnuup ingerlanerani atsiisussaassuugut. Uu, pissanganaq. Ja. Aali. Tassa maani Air Greenlandip hangarsuisa ilaanninngaanniit, tassa hangar 2-minngaanniit aallakaatitsilluta aallartippugut. Atagulu aallakaatitsinerput ingerlalluaannariartigu. Tassa ukioq, ila piffissaq ukiut 60-it utertilaassavarput. Ukiunik 60-inik utertilaassavarput. Tassa timmisartut taamani atorneqartartut ullumikkut timmisartunut nalunngisatsinnut sanilliullugit allaanerujussuupput. Taakkualu timmisartut taaneqartarput Catalinat. Grønlandsfly 1960-ikkut aallartisimalerneranni silaannakkut timmisartuussilluni aallartimmat timmisartut Catalinat Kanunga Kangerluamininnguamut mittarnikuusimapput. Timmisartut Catalinat Canadamiut timmisartuutigisaat taamani attartorneqarput. Illuaraq Ikiartortarfik tulattarfimmiippoq. Timmisartullu Catalinat imaamut mittarput aammali Kangerlussuarmi Narsarsuarmilu mittarfinnut mittarsimallutik. Tassa taakkua takusarpagut Catalina takkukkaangat aamma minnerusoq, ataasiinnarmik motorili aamma pikunga imeqarfimmi mittarami ukiukkut imaattoraangat sikungaangat. Eqqaamavakka tamakku aamma Aasianninngaanniit maanga Nuummut, Catalinamut ilaanikuuvunga imaattoq. Tappikunga realskolimut atoreertorlu. Ukiut sisamaasarami taamani. Catalinat nunatsinni illoqarfinni assigiinngitsunut missagaangamik taamani umiarsualiviit eqqaanni immamut mittarsimapput. 1965-imi qulimiguullit SI-61 siulliit marluk maanga Nuummut mipput. Tassa taamanikkut Nuummi maani mittarfik maannakkut arsaattarfiusup eqqannguaniissimavoq. Kingornalu 70-ikkunni Grønlandsflyp qulimiguuliutai S-61 arfineq-pingasunngorput. Tassa imaattoq soorlu uanga Uummannarmiuugama. Uummannaminngaanniit kujammut atuariartormat Tunumi siullermik. Uummannamiit Aasiannut, Aasiannut atuariartormat taava Nuummut. Tassa taanna ima ferialeraangatta umiarsuarmi ullorpassuit allannguutigivaa tassa helikopteri imaattoq ulluinnangajalluguluunniit sila apeqqutaalluni soorunami ila tassa angalapallattarneq. Tassa malunnarsivoq taamani 60-ikkunni S-61 atulermat soorlu nunarput millisutut pisoq. S-61 amerlinerisigut nunarsuarmi qulimiguullit atorlugit angallassinerit isoqartunersaat ineriartortinneqalerpoq. Malitsigisaanillu aamma nunarsuarmi timmisartuutileqatigiinni siullersaallutik qulimiguullit atorlugit ilaasunik angallassisalerput. 1970-ikkullu naaneranni ukiumut ilaasut 60.000-iusimapput. Unnummut pulaartussatta siullersaat Aqqaluk Lynge maanna issiaqatigaarput. Aqqaluk, illit 70-ikkunni ukiumut ilaasut 60.000-it ilagisimassavaatsit. Sulininnullu atatillugu ukiut ingerlanerini angalasimasaqaatit. Taamaattorli timmisartumut ilaanerpassuivit siulliit ilaat eqqaamasaqarfigaat. 60-ikkut aallartinneranni Aasiannukarlutit, angalaninni susoqarsimasoruna? Tassa taamanikkut ilumut angalasimaqaanga siullermik oqartariaqarpunga. Ima timmisartorpassuit sorpassuit angallatillu aqqutigisimavunga. Taava tassaana realskolemiitilluta maani ilinniartuulluta imaat Catalinami ilaavugut Aasiannukarniarluta. Taavalu ilagut Maniitsumut niuvagut Catalinamik taavalu taamani kalaallisut suisoqaleqqaarpoq stewardit, angutit, imaat Peter Brandtikkut taavalu Apia Brandt Aasiammiut nalunngisakka taakkua eqqaamavakka tassa nuannaartoralugit. Taava tassa Kangaamiut qulaatilerlugillu Beatlesit taamanikkut mutinngoruttortut uagut allat inuusuttuaraagattami allat nipiginnginnatsigu Beatles nipilersugai nuannaartorlugit. Tassanngaannaq imaattoq taanna stewardi ammut oqarluni piareersassasugut taava tassa taamaaliortillutalu tippersuarnillu imaattorlu sunaaffa motoriata aappaa ikuallaleraluarsimanerpoq imaluunniit unissimavoq. Taava tassa eqqaamavarput imaat Kangaamiut alakkalaaginnarlugu tassalu ingerlavugut. Sunaaffa Sisimiunut mitsinniaraatigut ajorata Sisimiunut mippugut. Taamanikkullu ilinniartut angajullersagut siulliullutik Sisimiunut tikissimasut imaat atorfiorpaatigut, niuffiorpaatigut, taavalu taakkunani eqqaamavara kalaartit imaat kingornatigut annersagut tamakku taakkunani unnuillugu. Aqqaluk Lynge, aamma Tunumiillutit angalasimaninni eqqaamasaqarputit. Tassa ilaana imaat una oqaatigeqqaarniarpara imaat Air Greenlandimi ilaalluni ullumikkut ila toqqissisimanerpoq. Kalaallisut tikilluaqquneqarluni aammalu kalaallisut isumagineqarluni timmisartup iluani. Taamanikkut taamaanngilaq Islandimiut timmisartuannik tunuliallaratta. Tassaana tassani imaat Jørgen Rose filmiliortoq. Tassani imaat piniariat filmiliariniarlugit kalaallimik suleqatissarsiorsimagami uangalu tassa pissarsiaraanga. Tassaniippugut apriili taavalu imaat inuit kiffaanngissusillit imminnut napatittut tassani takuagut qaammassuaq tuperluta tassani najugaqaratta ittuat Thomas Ignatiussen. Taavalu uanga akunniffigisarpakka Ilona Maratsi, ernera Anda kammagilerakku. Tassani qaammat ataaseq tassaniippugut. Imaat Siriusip tupiliai taakkua tuperalugu ukiorsuarmi 30-ni issittartoq. Taamaattumik ikumasartulerineq assorujussuaq aamma ilikkarsimavara. Taava tassa aallartussannguarta ukiorliaas. Qaammat ataaseq qaangiuttoq. Tassani maajip aallaqqaataani taava timmisartoq tikippoq. Taava aallartussannguarta ima tigeriaraluarpoq naamik ajornaqaaq oqimaappallaarpoq. Aamma tassa pisatarsuagut ikkussukkut. Tamaasa aamma ioqqaqqarlugit taamaallaat atisagut. Taavalu filmiliannguarput taanna nassarlugu ikivugut. Taava tassa utertaqattaarluni ima tamanna maqqullussuugami kangerluup ilua. Assullu itilluni samunga ima sikumut ima immitissimalluni. Taamaattumik tassa qangattarneq ajulerlugu. Taava aappassaanik qangattaratta oqaluttuassarsiaraara kingorna imaat Ilona Maratsi imaat erneralu Anda Ura, tassa najortorujussuuakka taakkua imaat isiginnaarsimagaatigut. Tassagooq siunitsinniikkami aamma imaattoq iluliaminersuaq. Taannagooq ornipparput. Imaat Henriettaagaluup oqaluttuarivaa Ilona naapilsimallugu Sisimiuni oqaluttuartoq. Tassagooq Aqqalu, Aqqalu. Aqqalu qangatta. Pillutik taanna iluliaminersuaq tassa qaangilaarlugu qangattarsimavugut. Aap. Aqqalu naggaterpiaatigut taava Air Greenlandi UAND-60-inngortorsiornerani naggaterpiaatigut qanoq oqaasissaqarfigaat Air Greenlandi? Air Greenlandi uanga eqqarsaatigalugu ima nuannarisaqaara taanna pingaartumik nunani allani angalasimalluni nammineq pigisatsinnut ikilluni kalaallisut tikilluaqquneqarluni kalaallisullu isumagineqarluni taanna tulluusimaarnarnerpaasarpoq aammalu toqqissinarluni imaallaat tassa angerlamut apuuttussanngorpoq. Aap. Aqqaluk Lynge, qujanarujussuaq unnummut maani issiaqatigisinnaagatsigit. Qujan. Ja. Tassa Air Greenland inuunitsinnut ilaalluinnalernikuuvoq. Maannalu aamma nipilersortussatta inuunerminiittoqalersimanera qujamasuutigiummerujussuallaat taava erinniorluni taalliorsimavoq. Tassa maannakkut nipilersortussat siulleq tassaavoq Rene Brandt Løvstrøm namminerlu taalliani erinnianilu atussavaa Inuuninniilersimanerit. Naapinneri eqqaamaqaara pilluammersittarmanga nuannersumik kiinnerneri uiorsinnanngivippara. Uiorsinnanngivippara. Inuuninniilersimaneri ujassutissaqarfigivara. Ikinngutaajuarsimaneri pilluaatigiuarpara. Takoqqaarneri nuannareqaara. Qungujuallatsittuarmanga nuannersumik kiinnerneri uiorsinnanngivippara. Uiorsinnanngivippara. Inuuninniilersimaneri ujassutissaqarfigivara. Ikinngutaajuarsimaneri pilluaatigiuarpara. Pissaqarfigivara. Ikinngutaajuarsimaneq. Pilluaatigiuarpara. Pilluaatigiuarpara. Aallartikkatta oqaatigereerikkatsitut, tassa ottet tallimat atserneqanngitsut atsertussaavagut. Maannalu marluk siulliit quizittussanngorpagut. Ja. Tassa atsiinissamut siunnersuuteqartitsinermi Air Greenland unammisitsinikuuvoq. Siunnersuutillu katillugit 380 missaanniittut nassiunneqarsimapput. Timmisartut atissaannik siunnersuuteqartitsinermi nunatsinni kommuninut tallimaasunut atassuteqartinneqarsinnaanissaat periarfissaanikuuvoq. Taamaattumik tassa ottet tallimaasut unnuk manna atserneqartussat kommuninut tallimanut pigitinneqartussaapput. Tassa ottet siulliit marluk atsilikkagut maannamut timmisartut nalunaarsorneqarneranni ilisarnaatigineqartartumik taagorneqartarput. Tassa siulleq atsigassarput imatut taagorneqartaraluarpoq OYGRM. Ja. Taava atsigassat taappaat aamma OYGRO. Taavalu siunnersuuteqarsimasut ilaat Ilulissaniittoq maanna Messengerikkut attaveqarfigaarput Lina Ravn Davidsen. Aluu Lina. Aluu. Aluu, aluu. Illit siunnersuuteqarnerni ateq suna siunnersuutigiviuk? Uanga siunnersuutigivara ateq Navarana. Navarana, Avanersuarminngaanneersoq, Knud Rasmussenip ilisimasassarsiornerani mersortuusarsimasoq taavalu tallimassaani peqataalluni angalalluni Upernavimmi napparsimalluni toqunikoq, taanna eqqarsaatigalugu ataqqillugulu siunnersuutiginikuuara. Aap. Lina. Tassa Navarana ateq Air Greenlandiminngaanniit nuannarineqartupilussuusimavoq, taamaattumillu akuerineqarsimavoq, toqqarneqarsimavoq Navarana. Ja, taamaalillutit angalanissamut gavekortinnapputit 5000 koruuninik nalilimmik. Pilluarujussuarit. Qujanarujuk, aamma paneqarpunga Navaranamik atilimmik. Aa, okay. Aanalu paarivara ilinnukartoq, tassaavoq una timmisartup GRM-ip Navaranamik maanna ateqalersup quizinnerani allagaq tassa. Torrak Lina, qujanarujussuarlu. Ilissilu qujanaq. Ja, bye. Ja. Nuanneq. Navarana. Navarana, taamaalilluni GRM-iunnarunnaarluni Navarananngorpoq. Ja. Taava tassa, ja. Tassavani illit atigeqqaamavinnga. Ja, tassa timmisartumik saqisuunikuugama ukiuni tallimani. Alanngaariaraluavissavakka eqqaama. Timmisartut tallimat siullermik CBO, Nipiki, CBT, Papikkaaq, GRE, Taateraaq, GRD, Sapangaq, taavalu CTC, Minniki, GRF, Sululik. Ilumoorpoq. Ja, eqqaamallattorujussuuakka. Ja. Aap. Taava taakkua atserneqarsimanerannut tunngatillugu aamma nassuiaatissartaqalaarput. Ja, tassa Minnikigooq, tassa CTC, taamatunngooq ateqarpoq. Mittarfinnut naattunut missinnaammat, tassa tamakkuninnga atsersorsimavaat. Ja. Ja, ja. Ja. Taava maannakkut tassa ottep atsigassatta aappaa taanna OYGRO taamannak taaguuteqaraluarpoq. Maannakkulli timmisartut tassa aappaata atsigassatta tassunga tunngatillugu siunnersuuteqarsimasoq maanna attaveqarfigissavarput. Tassunga siunnersuuteqarsimasoq tassaavoq Nuunu Bentsen Nuummiittoq. Hallo, Nuunu. Hallo. Hej. Nuunu, illimmita ateq suna siunnersuutigisimaviuk? Siunnersuutiginikuuara Qasapi. Ja, tassa Qasapi taanna ateq Air Greenlandiminngaanniit assorujorujorujussuaq nuannarineqarsimavoq, taamaattumillu timmisartumik atsiunneqarnissaa toqqarneqarsimalluni. Ja. Nå, tak, qujan. Taamaalillutit angalanissamut gavekortinik napputit 5000 koruunimik nalilimmik. Aanalu aamma paarivaa. Ja. Aajuna GRO maannakkut qasapimik ateqalersoq. Kuisinnermut allagartaa taannalu ilinnut nassiunneqarumaarpoq. Pilluarillu. Qujanaq. Tassa, Nuunu, una timmisartoq tassa qasapimik maanna ateqalersoq Kommune Kujallermut attuumassuteqartinneqartussaavoq. Illit qasapimik siunnersuuteqarsimanerit sumi aallaaveqarpa, sooruna qasapi? Tassa immikkuullarittut uanga isigigakku kalaalerpaluttutullu taavalu taajoruminartut aamma eqqarsaatigalugu, nunanut allanut aamma kalaaliinnaanngitsunut. Kisianni aamma oqaluttuassartaqarmat taanna qasapi soorunami uagutsinnut kalaallinut. Aamma ernera aajinnga immaqa tusaasinnaavarsi qasapimik aamma ateqarpoq. Aha. Ja. Taali torrak Nuunu, pilluarit timmisartumik atsiininni. Qujanaq. Qujanarujussuarlu, ajunnginniarisilu. Qujanaq ilissilu. Bye. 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 Tassa Air Greenlandip qulimiguulinnik timmisartunillu suluusalinnik attartortitsisarnera suliffeqarfimmut pingaaruteqarluinnartut ilagaat. Niuerneq aallaavigalugu sullinneqartut ukkatarineruniarlugit Greenland Air Charter 1972-imi piginneqatigiilluni pilersinneqarpoq. Det hele startede måske med en trist begivenhed i 1969, nemlig Hans Hedtofts forlis, som var med til at starte det hele, idet denne ulykke medførte, at man i starten af 70'erne begyndte at flyve isrekognosceringer med både helikopter og Twin Otter-fly. Op nordpå ved Maarmorilik etablerede man så Sorte Engel-minen, som også havde behov for at chartre helikoptere. I starten var det via Grønlandsfly, men i 1973 stiftede Grønlandsfly så et datterselskab, Greenland Air Charter. Simultant med Glaciers charteraktiviteter var der også en del aktivitet i Grønlandsfly med S-61 og dens lillebror S-58, som de primære fly i etablering af Teles radiokæde på ufremkommelige fjeldtoppe. En meget, meget stor opgave. En anden helikopter, der kom ind der i 80'erne, eller sidst i 70'erne, først i 80'erne, det var jo Bell 212, som bliver primært brugt til bygdebeflyvning i dag, men det var meget bygge- og anlægsopgaver i starten, den kom ind. Grønlandsflyp imaluunniit Air Greenlandip qulimiguuliutai aamma uuliasiornermut atatillugu attartortinneqartarsimapput, soorlu Tuluit Nunaanni, Skotlandimi, Irlandimi, Norgemi, Canadami, Alaskami Hollandimilu attartorneqartarsimallutik. Grønlandsflymi sulisut 70-ikkut ingerlaneranni amerliartupallalerput. Suliffeqarfillu mekanikerinik angallannermilu assistentinik, tassa trafikassistentinik, taamanili ilinniartitsisalerpoq. Lars Emil Johansen, illit Grønlandsflymi siulersuisuni 1973-iminngaanniit 75-imut ilaasortaavutit. Taassumalu aamma kingorna 86-iminngaanniit 91-imut siulittaasuullutit siulersuisuni. Siullermik 70-ikkut qiteqqunneranni siulersuisuni ilaasortaanerpit nalaani Grønlandsflyp assigiinngitsunik ilinniartunik ilinniartitsisalersisinnaanissaa qanoq sulissutigineqartiginikuua? Tassa pingaartinneqarpoq taamanikkut. Ila uanga inuusuttunnguullunga suli taamanikkut ilaasortanngorama eqqaamasakka immaqa killeqaraluarput. Kisianni realskolemi ilinniartuunitsinni nalaani Grønlandsfly atuutilermat, taava ilinniarfissatut pingaartutut isigineqarpoq kalaallinit. Imatut saaffigineqanngikkaluarlutaluunniit ila, soorlu mekanikerit siulliit, trafikassistent siulliit, realskoleminngaanniit tamaanga ilinniartunngoriartortarput, tassullu suliffittut nuannaartunartutut ilinniartunik amerlasuunik isigineqarluni. Lars Emil, tassa oqarnitsitut 86-imi 91-imut Grønlandsflyp siulersuisuini siulittaasuuvutit. Tassanngaanniit eqqaamasatit suuppat? Tassa taamanikkut ila piginneqatigiit imminnut assortuuttuaannangajattuupput. Tassami ila unammigamik aamma ila SAS piginneqataavoq taamanikkut. Nunarput 25 procentiinnarmik piginneqataavoq, aamma SAS 25 procentimik, taava Danmark naalagaaffia 25 procentimik, taava Kreditselskab aamma piginneqataagaluarpoq. Taakkua 25 procentimik. Taakkua piginneqataavinnaarmat Kreditselskab, taakkua Danmarkip nunattalu, naa, SAS-ip nunattalu avippaat, tassa 37,5 procentimik peqalerlutik. Taamaattumik ila soorlu pilersaarusiorniarneq Air Greenlandip imarpik ikaarlugu timmisartuussalernissaanik eqqarsaatit isumaqatigiissutaajuaannartarsimanngillat. SAS tassaniippoq, taavalu piginneqataaffini aamma unammillertigilertussaallugu, taamaattumik aammalu Danmarkip naalagaaffia SAS-ilu, aamma SAS-imi piginneqataagami, SAS-ilu isumaqatigeqqajaasuullutik. Taamaattumik imaannaanngilaq Kalaallit Nunaat tassa soqutigisai Grønlandsflyp siulersuisuni taamanikkut sorsuutigissallugit. Taamani suliffeqarfiup siuarsarniarnerani suliniutit pingaarnerit eqqaamasatit-suuppat? Tassa ila uanga kingornatigut tassa Grønlandsflymiikkunnaarama Naalakkersuisuni siulittaasunnguarama 91-imi. Suliniutit pingaarnerpaartaraat, pingaarnerpaat ilagaat suluusalinnut mittarfiliorternissaq. Taamanikkut ila 79-imili Nuummi mittarfittaarmat, taava ukiualunnguit kingornatigut 83-imioqqooqaaq, Ilulissani mittarfittaarmat. Sinnera tamarmi helikopterinnavik angallatinneqarpoq. Helikopterit pitsaasorujussuugaluarlutik sapernujasorujussuupput. Sapernuneq angallannermut assorujussuaq taamanikkut ilisarnaataavoq. Taamaattumik mittarfiliortiternissaq pingaartutut isumaqarfigaara, taamaattumillu Naalakkersuisuni siulittaasunnguarama 90-ikkut ingerlaneranni mittarfiit arfineq-marluk sinerissami sananeqarnissaat sulissutigisimallugu. Lars Emil, taava uani naggataata tungaatigut Air Greenland maanna tassa 60-iliimmat qanoq oqaaseqarfigaajuk? Tassa pilluarit Air Greenland, Kalaallit Nunaata aamma timmisartuutileqatigiiffia. Kalaallit aamma atorfissaqartitaat, kalaallit tamangajammik nuannarisaat ullumikkut. Taamani kalaallit aamma atorfissaqartitaat tamangajammik qinngarisaat. Ullumikkut assorsuaq Air Greenland ingerlalluarpoq suliffeqarfittut. Aamma isumannaatsuuvoq, taavalu pitsaasumik sullissilluni, taanna isumaqarpunga toqqissisimanartorujussuusoq nunatsinni taama kaperlattartumik allaat, ippassaaninnguaq angalaqqammerpunga avannaani, kaperlattartumiluunniit angalalluni toqqissisimanaqaaq taama misilittagartutigisumik. Tassa 60-imi taamanikkut pilersinneqarmat uagut inuusuttunnguugut 60, ulloq taanna, ukioq taanna uanga angalallunga aallartippunga. Ukiuni tulliuttuni 50-ingajanni Air Greenlandimi ilaallunga, Grønlandsflymi ilaallunga angalassimallunga. Taamaattumik pilluaqqorusoqaara Air Greenland, Kalaallit Nunaata tamarmi timmisartuutileqatigiiffia, tamatta taperput, tamatta nuannarisarput, tamatta atorfissaqartitarput. Aap. Lars Emil Johansen, qujanarujussuaq unnuk manna maani issiaqatigaluta oqaluttuarfigisinnaagatsigut. Qujanaq ilissilu. Aap. Maanna ilanngutassiamik takusaqaqqilaartussanngorpugut. Tassa manna Nuuk aamma suluusalinnut mittarfittaarmat pissutsit nutaat aamma aallartipput. Nuuk 1979-imi 950 meterisut takitigisumik mittarfittaarpoq atoqqaartinneqarlunilu. Timmisartullu nalunngilluakkagut tassaavinnit taamani aallartipput. Malitsigisaanillu ilaasunik angallassineq sukkanerulerpoq. Timmisartuussinermilu ataatsimi ilaasut 25-ninngaanniit 50-inut qaffapput. 1980-ikkullu qiteqqunnerani ukiumut ilaasut 100.000-iupput. Uagut tassa imaattoq siulliulluta hangarit naammassimmat, heliportiminngaanniit imaattoq nuuppugut tappavunga, ikittuararsuulluta makkua imaattoq allaffeqarfiit suli illoqarfimmiittut. Aqqusineq aamma taanna mittarfiup tungaanut taamanikkut aminnerugami. Apilerlunilu matusoortaratta. Taamanikkut tassa imaattorpugut, sillimmateqarpugut tappavani, unnuissagaluarutta matrassit nerisassat tappavani. Imaattoq matusoornikuugatta aamma unnuaq naallugu aqqusinermi. Imaattoq biilimi issiaqqakkut, ilannguit tammaallugit. Kisianni maannakkut tamakkua ajoqutariinnaarput. Ilulissat 1984-imi suluusalinnut mittarfeqalermat nunatsinni angallanneq suli eqaannerulerpoq. Tassaavinnit angallassinernut isoqartuunut atorneqarluartarmata Kangerlussuarmut, Narsarsuarmut, Nuummut, Ilulissanut aamma Kulusummut millutillu qangattartalerput. Silaannakkut angallanneq ulluinnarsiutaallualermat angalatitseqatigiiffimmik pilersitsisoqartariaqalerpoq. Taamaattumik Grønlandsflyp KNI taamani Namminersornerullutik Oqartussanit pigineqartoq suleqatigalugu angalatitseqatigiiffik Grønlands Rejsebureau pilersippaat. Ukiualuillu qaangiummata Hotel Arctic Ilulissaniittoq aamma Grønlandsflymit ingerlanneqalerluni. Mekanikerit timmisartulerisut aamma timmisartortartut ukiut tamaasa ilinniarlutik naammassisarput, 80-ikkullu ingerlaneranni timmisartortartut ilinniarsimasut siulliit atorfinitsinneqarput. Maanilu maanna issiaqatigaarput Air Greenlandimi timmisartortartoq Laila Fleischer Meinel, tikilluarit. Qujan. Laila, illit Kalaallit Nunaanni siullersaallutit arnannik timmisartortartunngornikuuvutit. Taamani qanoq misigisimavit? Nuannersorujussuuvoq ila nalugakku suliffissaqarsimassanerlunga piareerama. Taamaammat maani sulitarama nuannersorujussuuvoq, soorlu aamma suleqatigilikkakka maani ukiorparpassuit maaniinnikut, Air Greenlandimiinnikut ukiut 20, 30, immaqa 40-llu tungaanut ila suleqatigilerlugit. Ilinniartitaalluni taakku ataaniilluni paarineqarluni nuannersorujussuuvoq. Taava ukiunik 24-nik uteriarutta. Tassa 92-imiit 96-imut timmisartortartutut ilinniartuuvutit. Taamani ilinniarneq qanoq akeqarnersoq eqqaamaviuk? Immaqa naatsorsoqqissaarnikuunngilara ingerlaatigalunga suliutigalunga akilersorlugulu. Immaqa 450 soorlu missaaniissasoq. 450.000, ja, missaani. Ja. Taamani tassami una ila ilinniagaq, ilinniakkatulli allatulli tapiiffiungaarneq ajorpoq annertunerusumik. Qanormita taakkua aningaasat kasimavigit? Danmarkiliannginnanni atuartorlunga, Diskomi erruisuunikuuvunga. Diskoqarallarmat. Aap. Taava ukiut iluit affarlu tassani erruisuuvunga. Katersillunga. Taavalu Danmarkimi atuartorama, aamma kalaallit illuanni suliffittaarpunga. Tassani aamma sulisinnaallunga saniatigut taava unnukkut atuartarlunga weekendini timmisarlunga soorlu taamatut. Taamaasillunga ajornarsimanngilaq. Ja. Ja. Tassa 1996-imi timmisartortartutut naammassivutit. Ukiuni 24-ni suliffeqarfik manna suliffigisimavat. Taava ukiut 24 ingerlanerini timmisartut assigiinngitsut qassit suliffiginikuunerlugit eqqaamaviuk? Massakkut sisamassaat. Taava suna misigisanni nuannernerpaava Air Greenlandimi? S-61 nuannernerpaatippara. Soormi? Immaqa taanna siunertarinikuugakku aallartikkama. Nuannaartorsuarnikuugakku helikopterimik angallanneq. Taava immaqa qanoq meeraalluta ilaat nuannaartorinikuullugu taanna tikittartoq illoqarfitsinnut. Taava aamma tassani soorlu suliffigalugu taanna, soorlu tassa 8 minutter allaanerujussuugami, annaasiniarnerit, sulissussinerit attartortut toqqaannartumik soorlu attaveqarfigalugit, inuit toqqaannartumik suleqatigalugit, ila soorlu opgave taakkua suleqatigalugit ingerlattaratsigu nuannernerujussuuvoq taanna, taamatut eqqaamaniarlugu. Ja, taanna imannak silaannarmi qangatalluni sulineq, nunamut tunngavallaarani sulerujoorneq. Taamani sulinerup sunaana taama immikkuullarissutigigaa? Imatut uanga eqqarsaatigisarpara soorlu nukissanik aallerfiusarpoq, soorlu immersorneqarluni, soorlu nuna isigisarput, nunarsuarput aamma ila angalaffigalugu qattunnanngilaq, qasseriarlugu takugaluaraanni iluanni aallerfiusarami, soorlu isiginnaarlugu sunitarami allanngorartuartuartoq. Taamatut uanga misigisarpara. Aa. Laila oqarnititut nunatsinni arnani siullersaalluni timmisartortartunngorputit. 96-imi tassa S-61-imi pilotitut Grønlandsflyvimi sulilerputit. Taamani timmisartortartuuneq immaqa angutit suliffiattut annerusumik isiginiarneqartut sulilerfigalugu qanoq ippa? Assut pissangagisimavara maanngarnialerama. Qanoq issaneraannga, ila angutaannaaviit taavalu uanninngaanniit taamanikkut aallartikkama ukiorpassuit qanoq sulisunnut taanna tigusinikuusimannginnami. Tassa taamaattarami ila aviation sunaluunniit aamma taamaattarpoq nikerarluni. Taava tassani tigusisimanngitsut ukiut amerlasuut taava uagut pingasuulluta inuusuttut aallartikkatta taamanikkut taava taakku angutit marluk taavalu uanga. Misigivara ilaatigut soorlu arnaallunga. Soorlu kisianni ajortuunngitsumik. Soorlu misigisimasarpunga paarisillunga. Soorlu taamatut. Ilinniartitaallunga. Immaqa soorlu imaangajannarluni soorlu niviarsiaraalluni ila. Ja. Soorlu. Taamaannaasattorujussuuvoq aallaqqaammut. Nuannernikooqaaq aamma suli nuannarisorujussuuara. Ja. Laila Fleischer Meinel, qujanarujussuaq unnuk manna maani issiaqatigaluta oqaluttuussinnaagatsigut. Ilissilu. Ja. Air Greenlandip taamani Grønlandsflyvisup timmisartorsuaq taava Boeing 757 Kunuunnguaq aamma imarput qulaallugu angalaqqaarmat aamma misigisaq amerlasuunut immikkuullarisimassaaq. Maannalu tusagassarput tassaavoq Mette Steenholdt, taanna Kunuunnguaq imarput qulaallugu timmisartoqqaarmat saqisuuvoq. Majip 12-ani 1998 uannut misigisaq puiunaattoq. Taamani Grønlandsfly Atlantikooq ikaarlugu timmisartumik siullerpaamik ingerlatitsimmat. Uanga taamani saqisutut sulivunga. Taanna sioqqullugu Islandimi saqisuulluta 21 atuariartornikuuvugut. Islandimiippugut pissutigalugu Air Iceland taamani Boeing 757-inik amerlasoorujussuarmik peqarmata nammineerlutillu aamma atuarfeqarlutik. Taamaammat sapaatip akunneri pingasut taakani atuarnikuuvugut. Pikkusulluta, nuannisarluta, sakkortuulaarujussuarmik aamma atuarpugut, kisianni nuannisarpugut suleqatigiilluta. Taanna qaangiummat tassa Danmarkimut utereerluta majip 12-ani 1998 piareeqqavugut timmisartumi nunatsinnut aattaaqqinnaa ingerlaartussaalluta. Eqqaamavara eqqaaqqinnaarlugu usimaannaa meeraallungali sinnattoqarnikuusunga, inersimasunngoruma uanga saqisutut sulerusullunga. Aarit tassani nikorfavunga Grønlandsfly timmisartuani aattaaqqinnaa Atlantikooq ikaarfiginiarlugu saqisutut sulisunga. Misigisaq aamma nuannersorujussuuvoq angusaqarsimalluni. Ilaasugut ikiorarput, aallarpugut, aqqutaani ilaasugut nuannaartut, pikkusuttut, ja, nuannaarsuataartut aamma uagut sulisutut, tulluusimaarluta sulisugut. 4 timer ingerlaareersimalluta tassa Narsarsuarmikkiartulerpugut. Narsarsuarmikkiartuleraanni qaqqarsuit akornanni ingerlaartarput, illit Narsarsuarmikkiartornikoq nalussanngilat. Qassiarsaq qaangerlugu, qassiarsaq qulaakkaanni ammut qiviaraanni ilaatigut savaaqqat aamma nuisasarput, aamma nalussanngilarsi. Sangusinnarluta tassa Narsarsuarmut mikkiartorpugut, aattaaqqinnaa. Kaa misigisaq pikkunaq. Mikkatta, ilaasugut tamarmik pattaallutik, nilliallutik, uagut aamma ilanngutiinnarlutik saqisuusugut, jee, mippugut! Nunatsinnut, nuannisarsuataarluta, silamut qiviaratta, mittarfiup silataani inuppassuit, aalaterisut, pattaattut, nuannisartut, minnerput tulluusimaarutigalugu, nuannaarutigalugu. Misigisaq aamma sulisuulluni taamani kaa tulluusimaarnaq, ukiorpassuit SAS-it Atlantikooq ikaarlugu timmisartortarnikuupput kisimik massakkut marlunngorluta. Maannalu maani issiaqatigivarput Peter Grønvold Samuelsen tamassa. Qujanaq. Peter, tassa illit taamani aatsaat ilanngutassiami takusatsinni, Kunuunnguaq imarput qulaallugu aallartimmat aamma immikkuullarisuarmi misigisaqarsimasut qisu takuagut. Illit taamani Kunuunnguup atorneqalernerata nalaani naalakkersuisuuvutit, naalakkersuisuni ilaasortaallutit. Illit taamani puigunaatsutut suna eqqaamaviuk? Tassa taamanikkut naalakkersuisuuvunga angallannermut. Taanna sioqqullugu qallunaat ministeriat angallannermut Bjørn Westh peqatigalugu aqqutissiuussivugut SAS-ip saniatigut Air Greenlandip taamanikkut Grønlandsflyp timmisartortalernissaanut nunatsinnut. Taamaattumik misigisaq tassani immikkuullarissuuvoq. Soorunami aamma inuiaqatigiit kikkulluunniit nuna namminerisaminik timmisartortitseqatigiiffeqartoq. Aamma nunatsinnukaassillunilu nunanullu allanut timmisartuussarnissaa kissaatigiuarneqarsimasoq taamanikkut anguneqarmat misigisaavoq pikkunartorsuuvoq. Taava taassuma kingorna aamma 1999-iminngaanniit 2007-ip tungaanut Grønlandsflyp siulersuisuni aamma siulittaasutut aamma inissisimanikuuvutit, taamani eqqaamasatit suuppat? Ila amerlaqaat, soorunami tamaasa eqqaaneqarsinnaanngillat. Kunuunnguaq taamanikkut timmisalerpoq Narsarsuarmut. Tassa siulersuisut katitiganerat pissutaalluni taamatut aaqqiisoqarpoq. Kingornatigut Kangerlussuarmut timmisartortaleraluarpoq suu. Kisianni SAS kissaatigisaattut marlunngornikkut sisamanngornikkullu. Taamanikkulli ilaasut amerlanerpaat Danmarkimut angaliumasarput ataasinngornikkut, pingasunngornikkut, tallimanngornikkullu. Tamarmik SAS-illu Air Greenlandillu Grønlandsflyp taamanikkut nalunngilaat ingerlatitseqatigiiffiit marluk. Ilaasullu taama killeqartigisut pikkunassasoq. Taamaattumik aamma SAS tukimmersornikuuvoq annertuumik, taanna eqqaamasanni annersaavoq, apeqqutigigussiuk. Ima pikkunartissimatigivoq tassa siorasarisarpoq ullormiit ullormut timmisartuussineq unitsissinnaallugu. Taamaalissappat aammami taamaalivoq nalunaarluni timmisartuussineq unitsissallugu. Taava taassuma kingunerisaatigut Kunuunnguaq naammanngimmat Grønlandsflyp siulersuisui aqqutissiuussariaqarsimapput timmisartumik anginerusumik pissarsinissamut. Pissutsit taakkua oqaluuserinerini SAS assigiinngitsunik isummertaqattaarpoq. Aammami takuarput Norsaq pissarsiarineqaraluarmalluunniit suli SAS timmisartuussinnarpoq. Kisianni sivikitsukullammik. Ja, tassa taamani Kunuunnguaq timmisartumik nutaanngikullassuarminngaanniit aamma Airbusimi Norsami aamma ikaarsaarnerup nalaani taamani aamma siulersuisuni siulittaasuuvoq. Taanna taamani taama ikaarsaarniarneq illit qanoq immikkut eqqaamasaqarfigaajuk? Tassa taamanikkut ima pikkunarsimatigaaq SAS-ip pisortaa naapileratsigu. Taamanikkut ilagivara angallannermut naalakkersuisoq Jørgen Wæver Johansen. Tassani nukappiarassiarivaatigut taassuma ila suliffeqarfiffipiluunersuup SAS-ip uagutsinnut Grønlandsflyimut sanilliullugu angeqisup. Oqarfigimmatigut Airbusimik timmisartorsissagussi ajunngilaq. Taamaaliorniaritsi kisianni unammissuatsigit sapaatip akunneratalu ingerlanerani Grønlandsflyp aningaasaqarnerat tamaasa sequmissuarput. Tassa taamatut aali piginneqataaffigalugu. Taamanikkut pissutsit taama sakkortutigipput. Kisianni qunoriannginnatta aalajangiussimaannaratsigu Airbus pisiarivarput taavalu Kangerlussuarmut timmisartuussineq taamatut aallartillugu. Tusimaarnalaarsimassaaq. Ukiup affaata ingerlanerinnaani SAS nalunaarpoq tunuaannarlunilu. Aap. Taava naggataatigut tassa Air Greenlandi ukioq manna 60-iliivoq. Air Greenlandimut qanoq oqaasissaqarpit? Peqannguara. Illuakutsoorit, nuannaartunaqaatit, suliffeqarfik taama ingerlalluartigisoq sulisui pikkorissut isumannaatsumik ingerlatsisoq. Pilluakutsooritsi. Peter Grønvold Samuelsen, qujanarujussuaq maani peqataasinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Nipilersukkamik tusagaqaqqissuugut. Tamatumuuna erinarsussaaq Christine Heiselberg, taanna Air Greenlandimi tuniniaanermut immikkoortortaqarfimmeersuuvoq. Atussavaalu Per Berthelsenip taalliaralungalu erinniaa timmissatut ilillunga. Qassutut ilillunga arsaalaarniarpunga, timmissatut ilillunga angalaarniarpunga, silarsuaq angeqisoq avatangiiseq pituttugaannga takuniarpara. Qilassuaq tungutsorik qulangiiseq tikilluguli ornilaarniarpara. Inuunera titartagaavoq qalipaateqaqisoq, tarniga ilaartugaavoq kimillannertaqaqisoq, qungujummi kanniat ulissugaavoq, kusanartutut isikkoqarluni. Ilunnili ikersuara ajugaavoq, puigorneq ajornavilluni. Oqarnitsitut unnuk manna timmisartunik atsiinernik imaqartussaavoq. Ja. Tassalu aamma siunnersuuteqarsimasumik attaveqarpugut, taannalu Ilulissaniittoq ateqarpoq Ane Geisler Hug. Ane, hallo. Hallo. Ane, illimmita qanoq siunnersuuteqarsimavit? Paasinngitsoorpakkit. Tusaanngitsoorpakkit? Paasinngitsoorpakkit. Aap. Tassa illit timmisartup atissaanik siunnersuuteqarsimavutit, siunnersuutimmi taava una suusimasoq? Kommuneqarfiit tamarmik. Atsernissaanut siunnersuuteqarpoq tamarmik imaattoqarpoq. Tassa siunnersuuteqarfigivakka. Aap. Taava tassa unnummut atsigassat ilagivaat UYGRP. Ja. Taannalu aalajangerneqarsimavoq Aani illit siunnersuutinnik tassa Qooqamik atserneqassasoq. Pilluarit tassa angalalissagut. Gavekortinneqarputit 5000 kronimik nalilimmik. Aani, soormitaava una Qooqa siunnersuutigisimagit? Aas Qeqqata Kommunia kalaallit oqaluttuatoqai eqqaassagaanni ila Qooqa Aasiaat eqqaaninngaanniit Qeqqatalu Kommunia. Taava taava eqqarsimavara. Aap. Tassalu una siunnersuutit Qooqa Kommune Qeqertalimmi timmisussamik pigititaasumik atigineqalissaaq tassa GRP-minngaanniit. Aajunalu GRP-p maannakkut Qooqamik taaguuteqalertup kuisinermut allagartaa atsiinermut uppernarsaatissat. Pilluaqqullugit. Qujanaq. Aani, qujanarujussuaq attaveqarfigisinnaagatsigit, angalalluarinalu. Bye. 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 Taali. Nå. Ila Aanimmi tassa sumunngassava? Ila. Ja, taava aamma tassa oortat atsigassat tassa sisamaannut imaattoq appakaatiginnitsinni. Aamma taakku atsinik siunnersuuterparujussuit aamma immikkoortiterneqarnikuummata. Ja. Qanoruna immikkoortiterneqarsimasut? Tassami ila siunnersuutit 380-erpassuupput, 380 sinneqarput. Taamaattumik imaaliallaannaq atsiiniarneq tassami pisinnaasimanngilaq. Ja. Taamaattumik tamaani suliffeqarfimmi sulisut tamarmik mailikkut toqqaasinnaatitaasimapput atersuna sorlermut atussanerlugu. Taavalu aamma tassa taamaalillutik atit aqqit uku toqqarneqarsimapput. Aap. Maannalu tassa otte atserniagarput tassa imannak maannamut taaneqartarpoq UYGRK. Ima GR Kreutzmann, sagde. Ima taanna, ima taassuminnga timmisartumik atsiinissamut siunnersuuteqarsimasoq ilaat Nivi Willumsen attaveqarfigaarput. Aluu, Nivi. Hej. Nivi, illit timmisartumik tassa oortanik atsiinissamut siunnersuuteqarninni qanoq siunnersuuteqarpit? Siunnersuutiginikuuara atissaa Aqissiaq. Kalaallit oqaluttuatoqqaanninngaanneersoq nukappiaraq pillugu tulluartinnikuugakku. Taanna tassa timmisartoq GRK Qeqqata Kommunianut atserneqartoq Qeqqata Kommunianut pigitinneqartussaavoq. Nivi. Ja. Uani taava atsiinermut uppernarsaat uani takusinnaavara immaqa allaqqavoq Aqissiaq. Ja. Taamaalilluni timmisartoq GRK Aqissiamik ateqalerpoq, illit siunnersuutit tassani aallaaviulluni. Pilluarujussuarit. Qujanaq. Qanoq misigisimavit? Nuanneq. Aqissiaq atersooruna taama immikkuullarissuteqartitsigigit? Nuannarinermik aamma isumaqartikkakku una nukerlersaagami Aqissiaq. Qatanngutiminngaanniit sukkanerpaalluni nukittunerpaallunilu. Taava aamma aallarnikuugami nukittoqatimini ujarlerluni unammisassaminik. Taava tulluartikkiga tassa otte nutaanerpaaq, nukerlersaaq, sukkanerpaaq, nukittunerpaajullunilu aqissiaassasoq. Aap. Torrassuaq Nivi, tassa taamaalillutit gavekortinnapputit angalanissamut 5000 koruuninik nalilimmik. Pilluarujussuarillu. Qujanaq. Qujanarlu siunnersuuteqarninnut. Bye. Yes, bye. Bye. Tassa angalanermi qujanartorsilaartarneq aamma takornartaanngilaq. Suleqaterput Pauli Wiele Aasianniittoq angalasarsimasut ilamininnguinik apersuinikuuvoq. Aasianni innuttaasut ilai Air Greenlandip timmisartuussisarneranut ilaasartut angalanerminni qujanartorsisarput. Qangarulli. Kammalaatiga silaannut nerisimanngitsoq imaattuleripput nangiarluni oqarnikuuvoq: Soormiguutit taanna silaannaq unerisimanngitsoq avaqqutaalaarunarpoq. Immaqa taanna nammineq ilisarissaaq. Taamaallaat taanna Norsamut ilaalluta. Ikigatta WC eqqaaniikkatta tassani initunerusumi. Taava usorulerpugut, taakku skærmiarallit imaattoq. Maanga imaaligaangatta utimut ikaniissuugut, fjernsynissuugut taamani. Taava sivitsoreersoq imaattoq. WC-mut quiartoreerluni. Taanna maanga ingerlalluni. Sunaana manna qaamaneerannguaq imaattoq. Ilaallaatigut sunaaffa fjernsynia imannak nuisartoq. Illaloratta kalassisaqatta kalassinermi. Imaallaat ilikkarparput. Air Greenlandip timmisartuussisarnera siammasissuuvoq. Nunatta iluani timmisartuussisarpoq, aamma imarpik qulaallugu Danmarkimut timmisartuussisarluni. Taamaammat angalasartut nuannersumik eqqaamasaqarfigisarpaat. Ilaana angalagaangatta soorlu allanut nuannertuaannarpoq. Tassa atugarissaartitaasarnerpunga tassa taanna nuannaarutigisaqaara assorsuaq. Ingammik aamma Norsami. Taakku oqartarpugut soorlu nunanut allanut angalagaangatta tassa Norsaq ajugaajuaannarpoq. Iluarusunnerit tamakku tamarmik kiffartuussinerit nuannersut tassa taakku pitsaanerpaapput. Air Greenland pilluarit. Pilluaritsi imapissaaq. Air Greenland pilluarit. Paaliit alutornangaaravit? Qujanaq illillu. Qujanaq. Tassa uanga atorpakka timmisartumik naalagaasartup uniformi. Ja. Illillu. Uanga timmisartumik saqisup uniformi. Ja. Naatat marluulluta Air Greenlandimi timmisartumi inuttaanikuuvugut, ja, saqisuunikuuvugut. Illit qangaava? Uanga inuttaavunga 2008-minngaanniit 2013-ip tungaanut. Illimmi aamma? Uanga tassa ukioq ataaseq sinnilaannguarlugu taamanikkut charterit tassa attartortut angaallatarinikuuakka taamanikkut. Aap. Air Greenlandimut paasinialaarnikuuvugut kisitsisinut tunngatillugu. Taamani uagut suligallaratta qanoq sivisutigisumik qasseriarlutalu timmisartornikuunersugut. Illit sulininni atagu kisitsisaatitit qanoq? Aap, uanga tassa ukioq ataaseq sinnilaannguarlugu sulinikuuninni 291 tiimit timmisartumi saqisimavunga. 352-eriarlungalu timmisimallunga. Illimmi? Aha. Uanga ukiut tallimat ingerlaneranni 2800-riarlunga timmisartorsimavunga taavalu 2648 timer, tassa akunnerit taama amerlatigisut timmisartumi sulisimallunga. Assa. Akunnerpaalukasiit. Ja. Ja. Tassa 2000-ikkut aallartilaartut Air Greenlandi nutaamik ilisarnaatitarpoq. Taamatullu aamma Norsaq atuutilerpoq. Ukioq 2002 tupinnaannartoq aamma puiunaattoq. Ukioq taanna oqarfigineqarpugut sulisuusugut logorput imeqqutaalaq. Qalipaatigut Qaqortoq Aappaluttorlu. Taavalu aterput Grønlandsfly allanngortinneqassasut. Aallaqqaammut soorunalimi imaannarpoq. Sooruna? Ingammik uagut avannaani alliartornikoq. Imeqqutaalaq. Sooq peerneqassava? Tupinnaqaaq. Paasisinnaanagulu. Piffissaq ingerlavoq. Taamani uanga sillimaniarnissamut pikkorissaasutut atorfeqarlunga. Suleqatigiilluta tallimat Frankrigimiukartitaavugut, taamanigooq timmisartussarsuaq nutaaq aasussaagatsigu. Frankrigimi pivugut, hangarip silataanut utaqqilluta tassa matorsuit ammariartuaarput, arriitsuaqqamik. Nuiartuaarlunilu Norsaq. Norsaq patarnarujussuaq. Qalipaataa aappaluttoqqeqqeqqinnaaq kusanartoq. Sulorujorujorujorujussuit. Sinaatungaani Air Greenland allassimavoq, tunuatungaanilu logossarput nutaaq. Aatsaat taama kusanartigisoq. Ingerlaannaq asannilersoorpunga. qanorluunniit. Tassa una Kunuunnguaq qanganisaangaatsiarami taamanikkut pigileratsigu. Taava una Norsaq mutersuulluni soorlu teknisk suna tamarmi ilaa tuugassaq, Kunuunnguamik suna tamarmi aatsaat immaqa isummeqqaarlugu iluatsinnartoq. Taamaattumik una tekniski suna tamarmi taamaariarmat uaguusugut unammillerfigilaarparput aallaqqaammut, kisianni soorunalimi ilikkartukassaavarput. Unalu ilaa angisoorsuulluni, uatsinnut sulisunut aamma iluarnerulluni soorlu anersaartorfissaqarnerulluta Kunuunnguaminngaanniit. Aap, maanna maani issiaqateqarpugut aamma nutaarluinnarnik. Siullermik Helle Pedersen, illit tassa Sullissinermut Kiffartuussivimmi pisortaavutit Air Greenlandimi. Aamma Marie-Louise Nielsen, du er bureauchef nede i Grønlands Rejsebureau, ja, og har været ansat siden 1992. Ja. Ja. Marie-Louise, prøv lige at se her. Det er nogle gamle billetter. Det er fantastisk. Hvad føler du? Jamen, det var jo en helt speciel tid. Det var også hårdt arbejde at skrive så mange billetter i hånden. Ja. Altså, vi havde også noget automatik, men altså, vi lavede virkelig mange billetter i hånden. Så, men der er noget nostalgi i at se sådan nogle gamle billetter. Ja. Ja, altså, i løbet af de 28 år, du har været ansat i rejsebureau, der har teknologien udviklet sig rimelig meget. Ja. Hvordan var den der overgang fra, for at skulle skrive med hånden, og så lige pludselig skulle taste det ind i en computer? Altså, der har egentlig været flere faser. Der har været det, hvor vi skulle skrive billetter og i hånden og rejseplaner på skrivemaskinen. Og så til, hvor vi ligesom fik systemer, som ligesom, hvor vi kunne booke, og så fik vi nogle smarte printer, sådan nogle matrixprinter, der larmede og gjorde ved. Og så fik vi faktisk en lidt smartere model, og vi kan nærmest lyden på maskinerne endnu i hovedet. Det sidder bare fast. Og så til det billetløse. Jeg vil sige, da det sådan blev billetløst, det var sådan en helt ny farveverden, der tænkte man, det kan da ikke, hvordan vil man styre det? Altså, det virkede helt underligt. Helle Pedersen, illit tassa Sullissinermut Kiffartuussivimmi pisortaavutit Air Greenlandimi. Ukiut qulingiluat Air Greenlandimi sulereerputit. Maannalu atuisunut sullissivimmi aqutsisuullutit oqarnittut. Ullumikkununa suleriaaseq qanoq ittuusoq? Tassa massakkut inuit amerlanerpaat nittartakkatigut bilitsisisarput. Taava taakku siunnersugassaagaangata, ikiugassaagaangata, uagutsinnut sianertarput, allaffitsinnut. Taava nittartakkatigut malinnaaffigisinnaavarput sumut killinnersut, taava tassa siunnersorlugit suut tuusaneraat, suut immersussaneraat. Tassa ullumikkut timmisartukkut angalaniaraanni bilitseqartariaqanngilaq. Ja. Kisianni 2013-i tikillugu tamanna atuuppoq. Taamanikkut sulisarnersoq qanoq ippa? Taamani sulisarnerput allarujussuuvoq. Taamani immikkoortortaqarfipput tuniniaanermut tunnganerupput telefonikkut, bilitsinik tuniniaaneq ingerlattorujussuuarput. Taava faxikkut nassiussineq, taanna atortorujussuuarput taamani. Taava una ineriartorneq ilutigalugu immaqa imaappa ukiumut ilaasartut imaluunniit sullittakkasi amerleriarsimasut imaluunniit? Assigiinneq ajorput, massakkut aamma uagut afdelingitsinni sammisorujussuugatsigit, soorlu angalasut immaqa sila peqqutigalugu arlaannik unittooqasut unnuisariaqalersimasut, aamma sianeraangata arlaatigut apeqqutissaqarlutik unnuinissaminnut soorlu imaluunniit nerisaqarnissaminut nalornillutik paasiniaasut taakku aamma sullittaratsigit, imatut oqaatigiuminaappoq, sullitagut amerleriarsimanersut. Taava makkua soorlu utoqqaat eqqarsaatigigutsigit ilaa imalu imaaliallaannaq nittartakkamut iserlutik bestiliisinnaagit. Qanoq arlaatigut aamma taakkua sullittarpisigit? Ja, suli sullissinnaasarparput kisianni annerusumik taakku Maarikkunnut imaluunniit angalatitsivimmut allamut innersuuttarpagut. Aap, Helle Pedersen Air Greenlandimi sullissinermut kiffartuussivimmi pisortaq. Aammalu Marie Louise Nissen, Perusiaffi. Qujanarujussuaq unnuk manna maani issiaqatigisinnaagatsigit. Ilissi. Tassa Sevinnit ukiorparujussuarni nunatsinni timmisartuussisaqattaarlutik aamma taarserneqariartuaalerput. Tassalu Dash 8-nik. Taassumalu saniatigut aamma napparsimasunik angallassineq Air Greenlandip suliaanut ilaalluinnartuupput. I 2009 havde Air Greenland en meget fremsynet direktør, der hed Michael Binser, som de fleste jo nok kender. Og Michael, han kunne se, at der ikke var fremtid for selskabet i at fortsætte med at flyve med Dash 7. Flyet var gammelt, vedligeholdelsestungt og brugte for meget brændstof. Men det var svært at finde en erstatning for Dash 7-flyet internt i organisationen. Så Michael valgte faktisk at købe to Dash 8-fly med den tilgang at sige, "Nu køber vi flyene, og så må vi simpelthen få dem til at fungere." Og den opgave spurgte han, om jeg ville være en del af, og derfor så blev jeg projektleder fra operativ side i forhold til implementeringen af Dash 8 i Grønland. Det var en vanvittig spændende opgave, fordi i udgangspunktet, så den dokumentation, der fulgte med flyet, var ikke designet til operationer i Grønland. Og det arbejdede vi stenhårdt på, og det var et forløb over flere år, hvor vi gik fra en flyver, som kun kunne bruges på de længere baner i Grønland, til at vi rent faktisk i dag kan operere på de helt korte baner, kystbaner, både sommer og vinter. Og Dash 8'eren har jo vist sig at være en fantastisk maskine, der hver dag løser en kæmpe opgave for hele det grønlandske samfund. Hvis jeg skal komme med sådan en lille sjov anekdote omkring det her projekt, så havde vi en konkret udfordring i forhold til Ilulissat, hvor der er nogle fjelde nede for enden af den ene bane, som gjorde, at vi måtte reducere det antal passagerer, vi kunne starte med. Og derfor kunne vi ikke erstatte Dash 7 på Ilulissatbanen. Så på et tidspunkt, så sprang jeg min akillessene til firmafodbold, og det gav mig faktisk tid til at sætte mig ned og nørde ned i gamle GTO-tegninger, hvor vi faktisk kunne slå nogle streger, der viste, at de her fjeldknolde, de faktisk lå få meter uden for det område, som man skal kunne flyve udenom. Og det var faktisk det, der gjorde, at vi kunne tage skridtet fuldt ud og udfase Dash 7'eren helt og erstatte med Dash 8 på hele rutenettet, også på Ilulissat Lufthavn. Så på trods af, at der ikke var mange mennesker, der troede på Dash 8'eren i starten af projektet, så har det jo sidenhen vist sig, at det var en rigtig, rigtig god beslutning. Og i dag, der er Dash 7-flyet jo stort set udfaset alle steder i hele verden og flyver meget, meget, meget få steder og er meget vanskelig at holde i luften. Angutivik Valimik ateqarpunga. Uanilu Air Greenlandip kinguaavittaani napparsimasunik angallassisartumut aquttutut sulillunga. Kinguaap una Air Greenlandip pigisaa nutaaliaalluinnarpoq. Assullu napparsimasut angallassinermut tulluussagaalluni. Sukkasuumik pilertortumillu. Nunarput tamaat angallassiffigisarparput sukkasuumik pilertortumillu. Avannamut Qaanaaminngaanniit kujammut, Narsarsuarmut, Tunumullu. Narsaq inaat tikillugu. Ilaannikkullu aamma Islandimut angallassisarlugu. Suliaq nuannersupilussuuvoq. Ilaanni pikkunartarpoq. Aamma nuannerpoq suliamik taama pingaaruteqartigisumik kivitseqataasinnaalluni. Maanilu maannakkut issiaqatigaarput Karl Henrik Simonsen, ukiuni 23-ni, politiitut sulinikoq. Karl Henrik, illit 1983-imi 2006-ip tungaanut tassa politiitut sulivutit. Tassungalu atatillugu aamma annaassiniaanernut assigiinngitsunut suleqataasarsimallutit. Ukiuni 23-ni politiiuninni sulinermut atatillugu Air Greenlandip suleqatigisarnera qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Nuannersorpassuarnik misigisanik aammalu pissanganartunik pikkunartunillu aammalu suleqatigiuminartunik inunnut assut naammattuusarnikuuvunga aammalu inuit pikkorissut timmisartortartut mekanikerillu tatiginarluinnartut. Naapittarpakka unnummi iserama qamani ilaa sulisulisut assilisarnarput takummaavugut. Arlaannimmi misigisannik immikkuullarissumik eqqaamasaqarpit? Tassa immikkuullarissut ilagivaat ukiorpaalussuit matuma siorna ukiukkut immaqa januar februar missaani aavarfiusoq ukiukkut piniartunut, kalerritikkatta unnuk taarsisoq, aavartoq qaqqakka aamma sisulluni, qutaarluusorujussuarmik qaqineq ajuleqqasoq ikiortariaqartoq. Sunaaffa ualikkulli taanna pisimasoq. Taava piniaqataata ammukariarluni piniaqataa Nuummi kalerriiartorsimavoq. Sikuaqarmalli assivisuumik ingerlasimalluni. Taava Sermitsiaq eqqaani aatsaat attaveqalerami kalerriimmat. Taava tassa helikopterimik pissarsiniariarluta Bell 212 kisimi maaniittoq taarsereersoq. Piareersapallariarlugu tingivugut ilummukarluta taanna sisuffia aamma sumiiffisseriaratsigu. Kisianni taamanikkut helikopteri hoisteqannginnami, kraneqannginnami. Taamaammat maani hangarimi atortussarsiorluta timmisartunut stroppit marluk tigugatsigit, tassami sivinganeqarmassuk missinnaanaviannginnatta nalunarpillugit. Tikillugu taanna sisuffia tassa ungasianiilli takuarpoq silagersuaq qaammatigik kisianni assut issittoq. Taarmut qanillattorusaarlutigu tassa miffissaqannginnatta aamma pisulluta tikissinnaannginnatsigu sivingallaaqimmat. Allatulaarnartumik helikopteri matua ammariarlugu saneraatigut politeeqatigalu suleqatiga stroppit taakku tappitaleriisseriarlugit ammut ningippagut. Taava tassa uagut ammut qinertuullugu timmisartortartut taakkua mekanikerillu siumut imaat qaqqa taanna nakkutigigaat qulimiguuit taakkua kalluteqinammata. Qummukalaarluta siumukalaarluta pilluta stroppi naaliivissoq inuk taanna imaat tassami nissikkatsigu. Tassa unermigut ateriarlugu siumut qajannaarmut allamut qajannaarutissaqanngimmat tassa unermiinnariarlugit taava tassa helikopteri qummut qangattaappaa pavungangaatsiarsuarlu salliarnamut niullugu. Taava tassa ungasinnerulaartumik uagut nunneriarluta aavara. Tassa ualikkullu 30 missaani issittoq. Utaqqisimavoq tassani innaarsummi. Kisianni ajorani apuuppoq aamma taanna nuannerpoq ullumimut tikillugu naapikkaangatta tassa oqaasertalinngikkaluarlugu qumiuinnartarpugut. Ja pikkunarpoq taanna. Makku annaassiniaanerit eqqarsaatigissagaanni immaqa politiitut tamatigut timmisartumik ilaalluni annaassiniaanermut peqataasoqartanngilaq immaqa ilai allaffimminngaanniit malinnaasutut. Tassa taamaattoqartarnikuuvoq aamma qanga, kisianni tassa politeeqatigiiffiani siulittaasuullunga niutitaanikuugatta qaqqamut annaassiniartussaalluta taavalu tassa allaffimmiut kisimi ilaallutik qummukarlutik. Tassa qujanartuaq unaavoq putsilerami taavalu aatissinnaanatik taava tassa unnuaannaq Ukkusissap qaavanut pisulluta aavagut ammukaallugillu taakkua uagut niutitaanikuusugut politeeqatigullu aavagut. Taamani ilaasoqaqqinngilaq aamma ullersaqarfimminngaanniit aamma aalajangiisoqartoq taamani. Arlaatigummi pisartunik qungujunnartoqartarsimassaaq. Tassa qungujunnartoqartaqaaq aamma nuannersoqartarlunilu aamma ilagivaat sermersuarmi ajunaalermi kalerrisaarut aallartimmat taava tassa King Airimik tappavunga sermersuarmi ujaasiartorpugut. Sivikitsunnguamik ingerlariarluni taanna kalerrisaarut qamikkami. Taava tassa Taitu tungaanut timmivugut massakkut maani Air Greenland pisortaanera timmisartortartoralutigu. Inuit sisamaalluta tassa ikigatta timmigaluaratta taanna satellitsit nalunaarsorfiat aamma tikikkaluaratik eqqaaviaasigalugu nassaannginnatta orsuerutiliivilluta. Tassa aamma anorlerami. Aamma amerlanertigut taamatut annaassiniarneq silagittuaannarneq ajorami. Anorlikuluttorsuaq isumaqatigiippugut taanna satellitip kalerrisaarutip positionianinngaanniit Kangerlussuarmut titariarlugu orsuerutsinnatta silamukarniarlugu tassa malillugu taanna. Portunnginnatta aamma anorlersorujussuugami 70 knop missaani anorlersoq. Tassanngaanniit qulaateriasaaratsigu tupeerakasik. Kaajallakkaluaratsigu qisuariartoqaranilu susinnaannginnatsigu tassa kimmut Kangerlussuarmukariarluta aqqutaani helikopterimik qinuvugut tassa 61 Nuummiittoq. Taava tassa Kangerlussuarmi nigoriarluta orsersoriarluta taakku King Air aallarpoq. Kinguninnguaq imaluunniit akunnialuit qaangiuttut helikopteri tikippoq. Orseqqeriarluta ikigatta nassaarfitsinnukaratta toqqusaninnguanik mikkatta tassa anorlersupilorujussuugami assut aalagatta aamma. Anillattoqaranilu tassa oqarpugut immitsinnut suaartaappugut naamik immaqa qioreersimapput angumerinngitsoorpagut. Tassa tupermukaratta toqqu umiaq ammarlugu. Ammarniariarput taakkua aasagut sunaaffa anorlingaarneq tusaasimanngikkaat toqqu iluani tatammukkamik. Suli takussagasimagaluarnertik imaannarsuaq. Tamivataarami sussaajunnaarlutik kisianni tassa pisataa asuli katersupalaaginnariarlugit imuusapalaaginnarlugit helikopterimi tassa saninnguatsinni ingerlasut motorit ikeriarluta annaappagut Spaniamiut marluk anguarnarlu. Erlilersut. Aappi. Aap, Karl Henrik Simonsen, qujanarujussuaq unnuk manna maani issiaqatigiittut oqaluttuussinnaagatsigut. Qujan ilissilu. Tamatta nunatsinniittugut nalunngisatsittut coronavirus nunatsinnut aamma anngummat pissutsinut tamanik allannguerujussuartoq eqqaamassagunarsivarput. Soorunalumi aamma taanna coronavirus nunatsinnut anngummat Air Greenlandimut pissutsinik allanngortitsilluinnarpoq. Nunatsinni angallanneq matuneqartussanngorpoq. Nunattami avataaniit nunattalu avataanut aamma nunatta iluani angallanneq tallimanngorpat matuneqassaaq. Det er aldrig sket før i vores virksomhedshistorie. Landet lukker ned. Ingen indenrigs- eller udenrigsflyvninger. Vi skal nu kun flyve nødberedskabsflyvninger for selvstyret. Det bliver pludselig tydeligt at se, hvor vigtigt det er, at vi får mandskab, reservedele og andre vigtige forsyninger frem til vores kritiske infrastruktur i Grønland. For eksempel el- og vandforsyning, tele- eller sundhedsvæsenet. Og nu også coronaprøver. Vi havde 3 dage til at oprette en Dash 8 luftbro fra Nuuk via Keflavik til København. Vi skulle have al planlægning, aftaler på plads med Keflavik og Københavns Lufthavn. Vi skulle have fly, bemanding og reservedele til flyveren klar, således at vi kunne åbne en Dash 8-base i København. Og det lykkedes. Vi fik en daglig luftbro op at køre med coronaprøver, patienter og anden nødvendig last. Under nedlukningen kom der en speciel opgave ind. Der ringede op midt om natten og spurgte, om vi kunne flyve en akut ambulanceflyvning Nuuk direkte til København. Jeg sagde, det kunne vi godt, men der var nogle udfordringer. DMI havde varslet en storm den morgen, og det var natten til søndag, så banen skulle også ryddes, så vi fik travlt. Vi derfor ret fedt var lynhurtigt ude og gik i gang med at rydde banen. Vi fik klargjort al planlægning, og vi nåede at komme afsted med ambulanceflyvningen kort inden stormen kom den morgen på en 7,5 timers flyvning direkte Nuuk København. Patienten kom vel frem, og næste dag returnerede vi med besætning plus læge til en rekordflyvning København Nuuk på 8 timer i en Dash 8. Det var en fantastisk oplevelse. Det var sjovt at se vores Dash 8 i et helt andet miljø i Kastrup Lufthavn med grønt græs omkring sig. Men det er en speciel tid, vi er i. Hverdagen er ikke den samme. Derfor er det fantastisk at se, hvordan vi alle sammen tilpasser os, hjælper hinanden og passer på hinanden i den her tid. Det er rart, og det er vigtigt. Maanna maani aamma nutaarluinnarnik issiaqateqarpugut siullermik Bodil Maja Damgaard Air Greenlandip siulersuisuini siulittaasoq aamma Air Greenlandimi pisortaaneq Jakob Nieder Sørensen tamassa. Siullermik Bodil Maria ilinnut apeqqutigissavara, tassa aatsaat takuarput coronavirus pissutsinik allanngortitsilluinnartoq. Maannakkut pissutsit eqqarsaatigalugit siulersuisuninngaanniit qanoq massakkut suleriuseqarniarpisi? Tassa nunarsuaq tamakkerlugu timmisartuussileqatigiiffinnut corona sunniuteqartorujussuunikuuvoq. Aamma Air Greenlandimut unammillernartuusimavoq. Immaqa siulliullugu eqqaasinnaavara taamanikkut pisut aallartileruttormata siulersuisuni ullut tamaqqinnaasa ataatsimiittarsimavugut. Tassa pisut qanimut malinnaaffiginiarlugit. Taavalu aamma piginnittugut namminersorlutigoqartussat Air Greenlandiminngaanniit sunik qanoq pisariaqartitsinersut aamma qanimut malinnaaffiginiarlugu. Taavalu soorunalimi suliffeqarfik pisunut naleqqussarniarlugu siunertaqarsimalluta. Tamanna aamma kingunerisaanik sulisut, amerlasuut, pikkorissut, sulilluartut suliunnaartinneqarsariaqarsimallutik suliffeqarfik qulakkeerniarlugu. Taavami siunissaq massakkut eqqarsaatiginerullugu suli tassa coronavirus pititsiuarmat nunani assigiinngitsunilu. Siunissami eqqarsarnerugutta arlaatigut soorlu piareersimavisi arlaannik susoqassagaluarpat? Tassa corona ajornartoortitsinera ersarissorujussuarmik takutippaa Air Greenlandi nunatta iluani attaveqaqatigiinnermut qanoq pingaaruteqartiginersoq. Poortukkat, allakkat, napparsimasut, nakorsaatit, kingoraartissat, ilaasullu allat assartortarpagut. Taamatut inissisimanerput attatinnarniartussaassavarput. Misilittakkagut aallaavigalugit, taamanikkut ukua pisut aallarteruttormata kialluunniit naluaa ukua pisut qanoq qaqugulu inerneqassanersut. Massakkut misilittakkagut aallaavigalugit upalungaarsimanerulluta inissisimavugut. Aammalu qulakkeeqqavarput piffissami annertulaartumik ingerlalluarsinnaassalluta. Siumoortumik iliuuseqajaarnikuugatta taamatut qulakkeersimavarput. Ja. Tassa aatsaat aamma aallakaatitap ingerlanerani takuarput siulersuisuni siulittaasuusarsimasoq aamma pulaartorivagut taamani qangaanerusoq. Taava massakkut tassa illit issiami tassani issiariaravit siunissami una coronavirus eqqartorpallaanngikkaluarlugu allat soorlu suliniutissat pingaarutillit suut suliarineqassappat? Suu. Soorunalimi taanngitsoorsinnaanngilara coronavirusi. Tassa suleqatigiilluta, siulersuisuni suleqatigiilluta, pisortat suleqatigalugit. Tassa ajunnginnerpaamik anigornissaa tassa qulakkeerniartussaassavarput. Taanna suliassat pingaarnertut isigivara. Taava aamma atortutigut qulimiguullit timmisartut taarseqarnissaa, soorunalimi silatusaarnermik taarseqarnissaa taakkua aamma suliniutigisussaavarput. Taavalu aamma taanngitsoorsinnaanngilakka sulisut. Air Greenlandi sulisorpassuaqarpoq, amerlasoorujussuit aalajaattuupput. Sulisut taakkua ineriartortuarnissaat aamma siunertarajuassavara. Aap. Jakob Nieder Sørensen, du er administrerende direktør i Air Greenland, og hvad skal der ske her i den nærmeste fremtid? Hvad bliver de vigtigste forandringer i Air Greenland? Jamen, som det er blevet nævnt, så skal vi jo udvikle os og lave kloge investeringer, så vi også i fremtiden kan betjene vores kunder på den bedste måde. Og det er blevet muligt efter, at selvstyret har købt Air Greenland fra SAS og den danske stat. Og det er den opgave, som bestyrelsen har givet ledelsen. Samfundet udvikler sig hele tiden, og det skal vi også. For 20 år siden var der ingen, der troede, at man i dag ville kunne køre i elbiler, hybridbiler. For 20 år siden, der havde fiskerne manuelle snelder på deres Vilmajoller. I dag har de moderne motorer med automatiske fiskespil, der selv hiver fiskene ind, så man kan fiske mere på kortere tid. Og den udvikling er vi også i gang med. Vi har udskiftet vores ambulancefly, vores King Air, til et helt nyt ambulancefly, der hver dag står klar til at hente patienter og syge mennesker i hele Grønland. Vi har i år udskiftet vores fantastiske S-61 helikoptere med to topmoderne redningshelikoptere af typen H225, som vil være med til at øge beredskabet i Grønland i fremtiden. Og så har den nye servicekontrakt med selvstyret gjort det muligt for os også at begynde en udskiftning af vores Bell 212 helikopter med nyere og moderne H155 helikoptere, der flyver hurtigere og bruger mindre brændstof. 155-helikopteren bruger 50% mindre brændstof end 212'eren, og den bruger faktisk mindre brændstof per passager end en Targa 37. Og det er jo vigtigt for vores bæredygtighedsprofil, hvordan omverdenen ser på Air Greenland. Og bæredygtighed er en anden vigtig ting, når vi kigger fremad. Fordi jeg tror, at bæredygtighed kommer til at betyde meget for den måde, som turister, investorer, erhvervsfolk fremover kommer til at kigge på, når de skal vælge, hvor vil de rejse hen, eller hvor vil de investere deres penge. Så derfor har Air Greenland en meget ambitiøs bæredygtighedsstrategi om at reducere CO2-udslip, uddanne vores medarbejdere, mindre brændstof, passe på miljøet og så videre, så omverdenen kan kigge på Grønland og sige, der vil vi gerne hen. Men det allervigtigste, når jeg kigger fremad, det er vores kunder. Fordi uden kunderne, ingen Air Greenland. Ja. Så vi skal jo selvfølgelig passe rigtig godt på de kunder, vi har. Vi har fantastiske medarbejdere, der står tidligt op hver dag, går sent i seng hver dag for at bringe post, fragt, passagerer sikkert rundt i hele Grønland, hele året rundt. Vi skal passe rigtig godt på vores kunder, men vi skal også udvikle os, så vi kan trække nye kunder til, til gavn for både Air Greenland og hele Grønland. Og her til sidst, du er jo en tidligere pilot og har fløjet en del her i Grønland. Hvad husker du bedst fra den tid? Jamen, det jeg savner, nu flyver jeg jo ikke så meget mere, og det jeg husker aller, allerbedst, jamen det er jo, når man kommer rundt i hele Grønland og snakker med folk. Kunderne, som man lærer at kende, medarbejderne ude på lufthavnene, de historier, de fortæller, man kan følge med i sæsonerne, at jamen, nu er der kommet narhvaler, eller nu har der været isbjørn, eller nu sker der det og det. Så de der små fantastiske historier, man får fra hele Grønland, når man kommer rundt og møder alle de her dygtige mennesker, der er rundt omkring på kysten, og så vores trofaste kunder. Det er nok det, jeg husker allerbedst fra min tid som pilot. Ja. Dejligt. Ja, Bodil Maria Damgaard aamma Jakob Nitter Sørensen, qujanarsuaq periarfissaqarfigaatigut, pilluaritsilu Air Greenland 60-iliinerani. Qujanaq. Qujanaq, Niels. Unnummut tassa 8-nik atsiinerit tallimassaat tikinnialerparput. Taamaattumillu aamma atermik siunnersuuteqarsimasut ilaat isersimaqatigaarput tassaasoq Sikersoq Karlsson. Sikersoq tamassa. Qujan. Illimmi taavaana timmisartoq atissaa suna siunnersuutigisimagit? Tulugaq. Tulugaq. Ja. Soormita Tulugaq? Pissutigalugu aallaqqaammut tusartarnikuugakku oqaluttuatoqqani, tusarraittarlugu sumi tamaani, upperisatoqqani taanna ikaarniarluni taava arfermut pulasoq qanuunerpa. Taava taakku akornanni aamma tusartarnikuullugu anorersuaraluaraangalluunniit, qanoq timmillaqqitsiginera, akersuullaqqitsigineralu. Eqqaamarpianngikkigaanni oqaluttuatoqqani sorlermik atuarnerlugu kisianni eqqarsaatigilluariarakku tulluutsillugu taanna siunnersuutigerusuppara. Ja. Siunnersuutit una Tulugaq nuannarineqartupilussuuvoq. Taamaattumillu UYGRJ illit atserpat tulukkamik. Ai. Ai, ila. Taavalu aajuna. Angalalisumik gavekorti 5000 koruuninik nalilik. Tassa aajuna illit pissarsiaravat. Ja. Takanna. Tassami saniatigut aamma aajuna. Tulukkap kuisinnermut allagartaa. Atsiinermut uppernarsaatit. Sikkersoq qanoq misigisimavit? Nuannersorujuk. Pissangalaarnikuunermut naluara qanoq. Ja. Sumukassamaarpit taava? Asuk. Aajuna uppernarsaat. Qujan. Ja. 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 Qujanarlu. Naa, tassa tamaanga killinnialerpugut. Taamaappoq. Ja. Unnuk manna Air Greenlandi pillugu sammisaqangaatsiarpugut, ilanngutassiarpassuarnik takusaqarpugut assigiinngitsorpassuarnillu maani aallakaatitsivaraannguatsinni pulaartoqarluta. Taamaalillutalu massakkut aamma nipilersortunik naggasiusaqarnialissaagut, tassani nipilersortuussapput Pipaluk aamma Johannes Berthelsen, taakkua atortussaavaat Uummatima. Ajunnginniarisi, angalalluarisilu.